uvula dipotong dengan hati-hati, menggunakan pisau bidar, sampai benar-benar bebas untuk dikeluarkan. Anda lihat, uvula terkadang dapat menyumbat jalan napas saat tidur, dan ini dapat menyebabkan dengkuran parah. Dan sleep apnea prosedur ini sering dilakukan sebagai pilihan terakhir. Setelahnya pasien mungkin mengalami sakit tenggorokan dan kesulitan menelan. Dan saat penyembuhan, mereka sangat diperingatkan untuk menghindari makanan pedas.